Bogakona Lake, Selsella, West Garo Hills-o. Ia lak 5-na bilsi pe·sujagen. So man·gen, agano man·kuja. Indi gimik gitan gapangjok, dal·a biga 98 dongana ia pokri. Yang ready ong·tokengjok, baksa chibakna i·bajok. Chicken donga manderangde. Baksarangchikoba iang mesokatgen. Kosakchikobade re·angjaijok. Re·e ga·sujoknai. Iba biap dal·eming gape nikkujaenga. Ready ong·tokengjok. Tip top manderangde. Ia jolode mande komi kal·a. Step-o dongoba mangsa kataha. Maina tonggen. Oh. Rupchanda. Sexy, na·tok salenga. Sexy, sexy, na·tok salenga. Prize-ni na·tokko man·a beba. Ni na·tokrang. Lak 5-ni na·tok ian kg 1 gram 528 grass carp ne. Gnigipa kg 1 gram 514. Ian gittamgipa kg 1 gram 488. Brigipa kg 1 gram 2, kg 1 gram 336, brigipa. Bongagipa 55000-ni kg 1 gram 292, aro dokgipa kg 1 gram 262. Jamano ian consolation A-ni na·tokrang grass carp rarajok. Consolation B. Consolation B-ni na·tokrang C ian. C-niba bang·e man·jok na·tokde. Last consolation. 882 da·o dipete ong·enga. Competition matchotaijok. Na·tok an·tangni na·tokko mai rank-o dongtoka nitokengjok da·ode. Sakrakoba bang·a. Jeng diksani jamanon so so prize-rangko man·achim niangaina. Ian lottery third prize-na kal·chaenga. Third prize-na kal·jok, patta number 9. Ian third prize 2118-na. 118. 2118. Second-na kal·gen ne? Na kal·enga. Chol·atengjok, chol·atengjok. Ia jong bi·sako olatenga. One second prize-na jong bi·sachi kolengaha. 3771. Third prize or second prize ong·jok, 3771 ne. Ian first prize-na da·o kolaigen. Second aro third-nade kolaha. Ia, betong kolatengjok, betong. Ian first prize-na kolaiko dakaha. First prize-na kolaha ne? First prize. 2900. 2900. 2900. First prize-de ian 2900, second prize-de 3771, third prize-de 2118 ne, irangan lottery-ni. Ian lottery first prize man·gipa sokbajok. Manderang ma·sina sikenggen, na·a banoni, badia songoni, nang·ni bimungko aganangode mitelbegen. Mitela, dingtangmancha somoio anga kusi ong·aha. Angni songde, angni bimungde Gwen Sangma ong·a. Ian imina anga Sasatgre songoni ong·a. Sasatgre Selsella. First prize lottery-ko, ia fishing competition-o man·aha. Namjok lottery-ko. Da·alde ian most lucky man ong·a, da·alde bian mo. Second lottery prize-ko man·gipa na ia. 90000-ko man·enga beba. Angni bimung Bonggumin Marak ong·a. Anga Bolchugri, Ampati Bolchugrini ong·a. Ampati Bolchugrini second-ko man·enga. Last consolation 10,000-oniko ian on·doangenga. Na·tok, na·tok abo. De, ong·a jokba. 906. 906. 494. Na·tokni 494. Akshay Khanna. Na·tokni 496. 10,000 uniform man·enga de. Na·tokni 498. Iaba da·alde man·pana, an·tangboja bede gipinko goata. 900, na·tokni 960. Na·tokni 960. Double man·enga bede. 34. 934. Wanchoni third ba consolation man·enga. Ia double man·enga. Na·tokni gram 954. Na·tokni gram 954. Na·tokni jea gram 958. Da·al jongpe nikabo man·engjok. Gamtu, gamtuba man·aia. De. Ge·gni man·aenga. Gram 990. Iaba consolation ge·gni man·aia. Consolation chiko. Na·tok manggnichi 20,000-ko man·aengjok. First, second আছে না, খালি উঠেছে, খালি। উঠেছে না। KG 1 gram 4. Na·tokni jea ong·jok KG 1 gram 6. Na·tokni jea KG 1 gram 20. Number 779. Gram 26. Mawa ge·gni man·a. Consolation-ni last-ba. Ian consolation-ni last-ba. Ian consolation-ni ian skanggipa. Group A-ni last-gipa dondobagen, ian 30,000 Group A-na. 30,000-ko ian skanggipa man·angenga. Iaban consolation 30,000-ko man·enga, consolation A. Hai. Ua consolation 30,000-ko man·enga. Ia ge·gniko man·enga. Iaban consolation 30,000-ko man·enga. Mande bang·ana ra·chakgengjok. Last-o somoi ong·namo man·a, ia. Ian consolation-rangoni ian skanggipa. 30,000-ni ian last on·enga. Oh, ia last dongpenga na? Ian consolation-rangoni ian skanggipa. Skanggipa 3000. Da·sio okamateming, okamatmitingo sokbaengjaim da·osa on·ate bisongnade. Group A-ni ian. De, de, de. Ni dokgipa prize-ko man·gipako nikna gita man·gen. Dok prize ian 50,000. Ian dokgipa prize-ko man·enga. Na·a da·al baditaba mang man·ako, eta sakgipinoni man·jaengnaba dongakon. Na·a nang·ni song aro bimungrangko jinmana parakatode mitelbegen. Angni songara Bajengdoba Birubari ong·a. Indakgimin angko Nitul Marak minga. Bajengdobani man·enga third prize-ko. Bajengdoba. Da·alde baditaba consolation-rangko man·a, eta sakgipinrangba na·a indake man·arang dongama, ma indake man·arangde dongkuja? Indake ge·gni ge·gittamde man·a dongkuja, indiba prize man·ade bang·a. Bongapa prize-ko man·gipako nikna gita man·gen. Ian bongapa prize-naba 50,000. Bongapa prize-ko man·enga. 50,000-ko man·a. Na·a nang·ni song aro bimungrangko nisoenggiparangna aganatode mitelbegen. Ia salni bako anga skanggipa Nokgipa Isolko mitela namnika. Maina ia salko an·chingna on·ahani gimin. Dakgimin uan gnigipao ogenrangko mitela. Dakgimin angni songde Tura Nagani ong·a, A·konggrini ong·a. Angni bimungde Patrick D Marak. Tura A·konggrini man·enga bongapako. Prize-ko man·gipako nikna gita man·gen. Ian fourth-gipa prize-naba ian 50,000-an. Na·a ian skanggipa prize-ko man·chengama, ma ina skanggipa man·aha? Aro nang·ni song aro bimungrangko aganangode mitelbegen. Anga ian first-gipa man·chengama. Angni area-ni, Gambegre area-ni ong·a. Song maichade. Aljingdi Sangma, Gambegre Ningja Bulchugrini man·enga ne. Fourth prize-ko. Chel·begipa biaponi re·bae biapo man·enga. Uako da·o nikna gita man·gen, third prize-na ian 1,00,000-ko on·enga. 150, serial number 150. Ian third prize-ni malik sokbajok. Ian skanggipa changmama, una skanggipa prize-rangko man·ahama aro nisoenggiparangna nang·ni song aro bimungrangko aganangpaode mitelbegen. Mitela, na·songni skang anga. Gimikchi idiri ian deba ia first ong·a. Aro man·aba dongja. Aro second man·a, gimik man·a dongja. Ian first ong·a. Angni song Dadenggre sub division ong·a. Angni bimung Rampi Sangma. Dadengni man·enga third prize. Prize-ko man·gipako nikna gita man·gen. Second prize-na ian 2,50,000-ko man·enga. Ian second prize man·gipa. 2,50,000-ni malik. 2,50,000. 2,50,000-ko man·enga. Song banoni ong·gen. Na·a bak ra·arang, gipin sangrangba dongama? Oi, anga ready re·a, indiba re·omangba. Anga indake second-rangkode man·ade dongkuja. Indiba consolation sonson-rangkode angaba man·a. De, songkoba aganangkode, bimung aro songko. Angni songde Nangapha. Angni bimung ong·a Nangapha Dagal. Nipin Bhowmik. Nangapha North. Nangapha North Garo Hills-ni second prize-ko man·enga. North Garo Hills-ni man·engjok. Second 2,50,000-ko man·engjok. Ian second prize man·gipa ripengrang. Ni hero ba champion. Ian 5,00,000-ni malik. Ian sokbaha. 5,00,000-ni malik. Bogakona fishing competition-ni 5,00,000-ni champion. Uan da·alni champion na·a, ian skanggipama una changrangba na·a nike dal·a prize-rangko man·aha? Mitela, ua jalko, songgiparangkoba, aro prize-ko mitelamo. Anga da·osa ia first-gipakode man·nika, aro angade piaba bang·kuja changgittamong gapengkua, ine gimin rasongko donga. Gittamon first-ko man·na gaka. Changgittamgipa first prize-ko man·ahana bia. Song aro bimungrangko aganangode mitelbegen. Songko sing·a mitela uakoba. Songde aro Selsalani ga·aka, Selsela Samtagri ga·aka. Selsela Samtagri. Selsela Samtagri ga·aka. Mitela. Aro ia Mana, anga atchiramde Sipani donga, indiba da·o anga Selsalao jik dongamo. Aro ia dingtangmancha patigipa ra·gipa anga Isolna on·chengsa ia tangkakoba jekoba daken. Ko an·ching Selsalani maibachi on·atenga. Babuchi. Argi guanina.